Salvete omnes fautores et fautrices latinitatis vivae. Ego Alexius Cosanus sum, et hodie queror. Querela erit. Quia uere me frustratur, haud valere multum loqui anglice de rebus quotidianis. Facillime possum loqui de litteris latinis anglice, facillime possum loqui de anthropologia, de historia, verisimile, dende si mihi loquendum est de rebus quotidianis, quid fecisti eri, Alexi? Nescio dicere quia non tam multum calleo vocabularium rerum obuiarum loquor verbis satis optimis et non obuis, id est homines iam loquuntur et anglice, sed non tantum anglice, sed etiam manete momentum coquo ergo difficile est. Homines omnibus linguis vernaculis hodiernis solent loqui verbis obuis neque optimis, et hoc est quod fit hodieque hic in America homines multum stant per usum potius quam per dilectionem verborum. Et hoc fit, ergo saepissime si loquor et homines colloquuntur de rebus minimi momenti, ego videor stultus homo qui nescit loqui anglice. Hoc est, valete in proximum.